Kucingnya minggir. Wow. Ih, matanya murop loh. Lah, apalah kamu nih? Dia nggak mau. Kamu nggak pinter. Nanti sapu ya. Tengok tuh tulangnya banyak. Itu nggak mainan itu. Hop. Nggak pinter padune. Anu nggak biasa ngingu kucing ya ngono kuwi. Orang dia nggak mau. Kasihin ya. Oh, lebih Nggak kenyang ya. bohong ya. Udah lah. Ambek. Ambek videonya.